Laipa kutzung zohtu ngaitu nan dihlak nan kut kan tlaih ṭhan hna. Ramchung thawngpang chimphuannak ka nei ṭhan cang lai. Tutan ka chim dingmi thawngpang hna a tlangthluan in Kalaymyo thonginn chungin thongtla 32 lawng chuah an si. PDF i bawm phu nih an kah hna i sac pawl an sakhan an zamtak. Sac vanlawng mawngtu pakhat an kah timi hna cu an si lai. Tlamtling deuh in ka ron chim ṭhan cang lai. Sagaing ramṭhen Kali Cinthong in ralhrang nih an kumthar ni i an thlahmi hna Lungeng Chanta khun ah thongtla nu he pa he rel in minung 32 lawng chuah an si. An thlahmi hna hi pa 25 le nu pasarih an si i ramkhel ruang i thongtla pawl le poma ngai ah nga in a hren lio a simi hna pakhat hmanh an i tel lo tiah kan theih. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in Tamu peng Tanan Achin sakhan in pakua, Myuhtit Achin sakhan in 11, Bandula Achin sakhan in pa 17, Uphu Kanbawng Achin sakhan in paruk an thlah hna tiah theih a si. Sac pawl nih an sakhan an zamtaknak kong he pehtlai in Makui ramṭhen Myanmar Yinan Tabawa Dangui kuttang um MOGE World 2 Hmun chung cu April ni 16 ni ah khan PDF i fonh phu nih hriamngan he hriamhme he tiah an kahdoh hna i ralhrang 50 rual cu sakhan chuahtak in an zaam dih tiah theih a si. Hi kahdohnak hi zanlei suimilam 6 le cheu in zan suimilam 12 le cheu tiang suimilam 6 chung a rau tiah theih a si. Ralhrang nih an tliktakmi sakhan cu zan 10 hnu ah mipi ralkap hna cu lut in Ralhrang riahbuk paruk le Foka pakhat, wheel loader pakhat, loader dang pakhat hna cu mei in an khanghpiak khawh hna. Amah belte i kahdoh chung hi caan a rauh tuk caah sakhan chung cu kan then dih manh lo caah ralhrang a thimi zat fiang in kan thei kho lo tiah an chim. Hi kahdohnak hi Catenep Pyohcia Taphwe, Tayin, Takhwe Chau, Takhwe Shih, Fracture Generation, Guerrilla Front, 101, Myaing Hero Generation, Tuya Tin Drama Sai le Tita Khan Pyithu Kakwei Yi Tapong Su LDF phu hna nih an tuahmi a si tiah theih a si. Vanlawng mawngtu pakhat an kahnak kong he pehtlai in Pagu ramṭhen Shwetawng peng Wa Le khua thingthei zuarnak dawr ah thil caw liomi sac pilot pakhat cu meithal in an kahnak kong Pagu ramṭhen PDF nawlneitu pakhat nih a chimnak in theih a si. Pi Khayaing Tayin Tongchauh Tongya hne Takhwe Tong Shwetaung Myo ne PDF nih voikhat lawng kan kah manh kan kah nolh lai kan ti ah kan meithal ai rawk i kan kap kho ti lo. Voikhat lawng kan khen i kan kirtak ṭhan tiah an chim. An kahmi pa cu zahan chun suimilam 12 hrawng ah Parahita motor hmang in Rangoon ah an kalpi hnu ah Shwetawng khua Yatche ukatha hna cu emergency hmuhtonnak an neih hna tiah theih a si. Mipi ralkap hna nih an kahmi Buhmu Aung Ku Zaw Ahmat Tong Tungya Tikhun Li Chong Yang Kakwei Yi Ta Yi Mingala Dong Li Ta Sakhan MI 35 P le MI 17 Tawngpai Li Ta Kuke Hmu Sethana Chuk pilot ṭuan liomi a si. Mipi cungah bomb thla in kahdohnak ah hman bikmi MI-35P le MI-17 Ṭawngbaing Litat China Chuk pilot hna le buhmu cazin 54 hna lakah ai tel vemi a si i Tawngu Litat chungin a khua a simi Shwetawng myo i a rat cu lam in bomb puah dingin rak bawh a si cang nain nu le ngakchia hna he an si caah puah hnawh ṭhan loin tu bantuk in kan kah hi a si tiah an chim. A kaptu hna mipi ralkap hna cu hmunhimnak ah an um ṭhan cang ti zong theihchih a si. Mah vial cu kan chim khawh tawk si ṭhan rih sehlaw a rauh hlan ah thawngpang thar he tiah kan i tong ṭhan zau hna lai. Thazaang petu nan dihlak cungah lawmhnak tampi ka ngei.